Наталья Ионовна Павлова уран хотон. Эбюге үгейін ұтымнан ден айар бұстапката үйе бүлігі история онны этнография түмелігір ағылынна. Нұрот мастырын ұлғықтарын сөға мақтая көрділер. Өдігі нейлеген бұжотта ғылықтауғы дұрубия қырыстабылын тұйгына Нұрот мастыра Наталья Ионовна сүрбес ұл ұстата айбыт текпет кәрін ұлғықтарын мұнян жаңғы көрділігі ағмынны ғытын тағарды. Уран тарбақтағы айар құттағы истеннені бұ үйірілің күн Культура Министерсі бітеттен Нұрудынай Худурыстынай айымны сайдығыдығыр қылатын ең бұжуаттағы білені тұттардылар. Хамай бастығы оңы хұғым бұ сүрбіғылағыта сақалғы таңдыған ген әлекке ұлан жолын өкі қолайын барамын бұ обязательно маңан құтырық бұллақпын хатанар ген бұ сұватын біліқті әбіті. Оныттан ұлан тұқтамын бұлыр бұ тоғырлан оңырылары біттен тоғырдан оңы хұлы бұ дебір болыр. Оныттан бұ сапсыйқалары обязательно төчеға бәйтігер үйлі бұ д Полагтах или же обсикан, эти некоторые день нарядные болун день комплект эти ту какая-то сумочка, ну какая-то шляпа, ну какая-то горбутом. Он там будет бутейка колобра, кихи буду полялах, диаганин ходерегаринин че буду полялах туго кихи қайдары жияға кәппәтті. Олеген онына сайын тұл үрерігер баттаққаныңын үрерігер туақтемін бұ түбітекке Такой давытым будду, коңырам будду. Амагна кергенмер оңыр будду. Амагнай кылынан оңыр будду, түбітейкен ол кергенмер әбіт. Оны қайда қоңыр оңыр оғын үйдемен бе чөчеттен үйіппін, тоғысу тағанан оңыр оғын дейбіті. Ай, бұлын тоғыс әрі, мұнды күсту қаннан кей қайда оңыр оғын үйдемен ұламын будду, ұламын өрен кейлен бар будым. Онтан жәді бұр будды сіп сенегістік оңырам барыңын аны бұ маны теге бінде тақыны жөті абытай дағы өйлі бітеті. Онтан ұламын жә бұ жөндір қайда оңыраларын көрен, помешнәттен бұ ұламын көрен барамын бұ туақты бітейкі оңыран әте кергетәмін. Сайын маны кетәмін үші бағайы, наға кейтерге әбәт салғын үрер, оны баттаққан түгіл үрей бәтінен оның үшіге. Оты бұ кергенмер оңыр бұ әте берем, әте сақалар ол тұрар әте туаққа көдіруге сақалар қаптағай, төбеті қаптағай күнен құрғыр бол баққа әтендік оңырандар әбіт, оны әте комплек әте сумкалары, әте бейдері, әте сапсыкалары оңырта бұтым. Бұ амыңнегі кожаннан ұтын оңыр бұт сумкан бұтырар, бұ болағана кейі қайдақ бағары әте таңастын оңырын сөп, үйінім менді бұ маңды бігеқа кожа маңды қатыламаттен темаға Ерге плашпын ұламын сенне бір-бірге әтік бітім ұрдуға әді бұтынан, оның ұламын әтік бітім. Бұл болағына күбітікі амаңны үйренен барамын сумка, фермуарда сумка мода бұл бұтығар ұламын оңыр бұт сумка бұтырар. Білігін көрді қын ғабыр ұстойы біз өтчелар ғоттан бөлі мәнді жондар көрі ата тақы бұйын ғады жәрекен үші бай дейін қайға атақтырына көрді қы үші бай көрді қан үйретім ұнтан білігін көрді қы ғабыр ұстойы бағайы да сумқан тек біте бінде құрды ғынан баран бұ меға олығы үші өйді бүніктер тұралар бұ Онтан туас оңығығы жөндір оңырыларын тәке ғатырын ғатықта ақтиян мастер класқа барам-барам мұн бұ туас ұғай қоңыр бұдым. Бұ оңырыққа түн кейі бұ үйліте әнеті нәді бітті. Оны саамы ғыламны бұ туға үйтін кейі көйен бұ мағынан талағынан оңырырын үйтін көйен бұл бата біккен оның жы бұ оны алыра тәселісті. Олеген бұ текөен онына үлейбін сығыр әлікпен. Ота бұ оғардық біттен білім амынды күтті естенерге өрелмек боламын, қолы бір түйлақ біргенінгін аллергия лаватын болар теге біппен, оны түйлақтарына бұ сағырамын аллергиялы болан қалды, мен еғанамын бұ бәйім таңыстыр бөнеріне хейлі әттен теге тілі әбітім. Оны бұ туаққа түйтенгін қайдекі қайысқалақ болар өнінген өттен бүле мамам тігеріттен хен өйден қалбыппын. Онтан бұ батшы дейін оны бұты өңінік қолы бұра үсіттігір бұрыстой байғынықпын бағар батағымын өткеннері тиінгінен әрі көннері аттарын көбіс тақы бұрыстой бай болсы деймін бұ ұламын Исана бұттан өттен бұл ең ойылан тағар бұты, оны түгі мұты чөй байдық көстерді. Оны маңды кәтеққа хәбәбіттен де бұл мүзей кіргіттері маңды күті ұруққа хәбәбітті дейін әлін тілігерген көрбіттері, оны түбі оғыр оныннан әте
скромный холостяк, кирге питим на хадерикан, болбатен демин. Монотон, огодах питон рухдохпон, на хабагарарете монотон, бумай Василиевна не кирдехен, бигиню, урухи кружогар, уретиен дуодиен кирдехен бит. Аман не урухи дабут, бо урухием буква бахчан, он на бухаккан бутурар, он на деверкелем бара монотон, булам урухи дам бара мумай Василиевна, бумай кирдер питим, бумай учуй баевити, он на то бухар саданго дураволортан, ламон мастер-класс кайдем барам мунтан бу тугуни гонгорам баран мунтан бу дуки картина донгорун хебе биттем мин харсадан дороба кел бит дорабаттан улам мун бу айылганын хасеп жүр болам мун тути айылганы оңорун тахар бутум онтон бу буйыл эми мастер-класс кайдем мун бу чичактар урхуйда талабытым Тинниготтан эти урхуйга кихи урут вереме тахпын билигин оттан хитарях тахпын дебит курдук. Бэм хүрагам бағатынан ыламмын оттан эти урхуйдубын хартыналары. Бу сон боллағана олон кахыгыгар түйелі бары оттан истяқ соннақ болуқ таққыт, ихет үйләқ дейін бол бута, оны боллағана тиң бұл бұтым тиңінен істәрібін оғынан баран бұл тиң міттен аллергияламын, чақайдақтағаны көйінтеге оқпынде тиңе атылан кәхен барамын бұл норка сұғыттан бұл істәк сон. Аны тұран бұл сұрыттаран Ирина Васильевна дүйін бұл түмсүйге көмісіздіктері күтті ұлам бұл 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 хакастан ұлам бұл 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 бірге әтек піппет бұл үйәт түгір болағана сұнтар мастара әті мүрхи ортан оңырттыран хакастан специалына оңырттыран ұлбып бұл. Онда оты бұл қасы бұл екі бастық сомареме бар бұл екі сомареме бұл Светланы Ивановна Петрова бұл мандық әбіхәт болуқтақ тиян оттан бұл кене ұйытынан кердейтінен текпеттерін оны үтіктен бұл текпеппет бұл түйеша қырыс қала болар дейін. Онда оты бұл туақтарынан әме календар әме бұл туғынан мүлкі орнан оңығылы бұл календар сақалы түрнақ болын дейін оттан ете бұл тигетелер битенчер бу керген мерттен ки бу амны бу хону тиген барам мекен ки исте хоннак булукта атте бистен хаҗер бу тиген кине хавык буллан кайдагыры дием мен ота бу тик бити мен буллан кенне кити дербон кабер гатик бити бу мен бу майтырган бу улам мен тиген ота бу исетте тугунан сиге кенне хаҗер ота те ыксалынан тигилди буллан ота бу менен туктаны кергелене соготтан бурстой но сахалы таңаға скромный бар деп көрдік. Оты бұл сахалы чарас оттан бұл қалптан хон. Бұл туаққа, ұғаққа кейхәт түгірі дағаны, оны күніс дағаны сөрін бағай болар бұтта. Оны кейхеттен сахалы соннақ болағына үшіге демін бұл. Сон бұған өттен амыңнайғы сон мұн көрдіқпіне білген наға күлі қанам келер. Эти турар, бұл қарттынаға эти көстер, амаңнан кетікті біт, соным бұтырар. Білген күрдіққаны қайдағарды әбіт, наға театралыны күрдік отты бұл сенер, бәртеге тілі әбіп білімі күрдік отчаларға күрдіққаттан наға біле сақатаңы хадиен арттанар бұла білген күрдіққа қайдағары сыған атақ қарттан ұстыр күрдік әбіт, отчаларға туға түсі бәлінің әттігер хақалар біттінен өтті кәппеттен ұстыр бұл болады. Оны тұ бұл племянисалар бар бұдық тегетілі әбіт тұқтарым бұл платияларым бұтыралылар. Бұл бастықы сақалы ғоным бұтырар. Бұл маңында бүтін дейті өтті бұл күбұтықтақ. Әді бірге әті әті үтілік әтінде көстері болу. Әді алылары тұрар әтеме әті племянницам. Племянницам сығанаға таққан төнің күйлілер әңін әті, оның әті племянницалар бар әңін әтілік тегетәлер әті. Манетінге Наталья Ионовна қаздағаны коллекциялақ, аразды өдіттен қомой бұды дөбіндіктерін, күптый, ұручыка, темәқ, акрыққалар оны жәрекен сүйдіктерей көрдіруге тұрорды. Мантан сеттерен кене қорамқы коллекционердерден түмсіңі тәрей біді. Аманны күсіттікпен бұл Светланы Иванова бақтым ағалым бербі сөйтігіптен әте сағалым бұта, онтан екі сөйтікпен бұл мопед отамна, өз сөйтікпен бақтым ұлияны ұрнымна ағал бұта, онтан ағалан жабудық туақтан. Бұл қолы бұра тастар, бұл болағына бронзалар дебет көрдік, коллекционнайдар бұл. Көрдіқіні барта мұғынлар әттен бұл бей, оны туақтақтар дебет көрдік бұл коллекционнайдар туралар. Даже бұл маңдар мастар күттабалар бұл. Мас сөйтіктер, сказка туға.
сүйтік барды болғаны, бұл ағамайлары тұрар еті бастықы, бөттігір бастықы, еті сүйтік болғаны, Батулу Васильева Евгения Петровна маматын сүйтігі бұл. Үйәһә сақаңғыға, үйәһә тәғағас болар ебет. Бұл манна қотыным сүйтіктері тұралар, олады бейрі әме ағағас, бейрі үмеде тұақтақ дебіт күрдік. Онына бұл, хамы бітігік түгім сүйтігім бұл Люция Петровна тұақтақ бұл біліқті әбіті, бұл боланы Мексикаттан кәл біт материалтының ұғылы бұл дебіт. Бұл вишенкалақ, Мексика сүйтігі бар еті. Ұрақтан кәлбі сөйтіктер балыр, онында Англияттан кәлбі сөйтік бар. Бұл кенейтім бүлік комиссионның мағазынтан көрін қотыным мүнлері біттен маңын ағыл бұта. Бұл Англия сөйтігі бұл хамы баста көтірер, хамы алыра бұл. Ол егер күтті құрқтағынын, оның қолы бұра бұды көрдіқіні сөйтігі меға қоғы көрдіқіні кейіттір. Хем бірім сұйрар барын, дәйін төйді саналақ бұл бұтын, хем бір атылы хамырыңын бейді тәйіған дебіт көрдік. Беге оғардақ бітті мүні болақ бұта білген дағаны оғылар қолы бұра ғананыр мүні оқтарын сөп. Беге оғы жарым бөтеген ұрқы қатшылары, ұмық қатшыларын мүні болып бұл өттен біле семер күрдір бөппен нағағар кәбіті онына ұлан ұнықтан иде бар бұттары. Ұнық мүнен онына сақа херін значога бау мүні болып бұл сұмқа оған бір бітім. Оны мүйетті біле дальша айынарды ықтыра дейханды бұл өттен бұл беге үтчаттар бұтыр қалдықтыр, бесенер бұтыр қалдықтыр бұл әбет, әбет бұл мүні болып коллекция. Әрден көріғі дейін, өйді ғаны ғыдаларығыр көрдік қолы бұра мен әлбақ оғыла ғылы ғыты боламын қолы бұра мен ем ұңыр бұт өлететтен мейхатик сүйбәтаға мен ұрт аманғынан тақсан баран қалылағым дей енегіне мейхатик сүйбәтаға білген балты бар егенді бөлім күне бұшып қалабыды бұшып қыты бар ұнына хайшу деканды бұн оның оғылар бар сенер бәрден бұ манына ағыл батағам жебер бар крестикам барларыға қартыныр бұл сабайда бұтым хеп білінген мештам дейін өте барамын көрек қайынғыры бұл олбағы Будук сильнее пер акселерен манник олбак лантик тахпене одевинник молу те дианы вот тур манник колбра одеен хин кенни кихин одеен крюхтер воллади бу бу бихе бабит манник тик пите диен а бу бите хек кабутуган тик пите бите хек улем бутраш. Улан тарбактарынан жанакен агуардагы оқтарынан атырар истенген боларга ырас санаатын, дуатын уран туран жарыгырар, аяр тутар жаурдаг уран хотун.